Dumelang magaetshong, dumelang. So ke batla go bua ka boloi today, ke batla go bua ka Tokoloshe, magaetshong. Wa itsene dilo tse dingwe ga di buiwa ka re ke metlae, dilo tse dingwe ga di buiwe ka re ke metshameko, ka re ke maaka, dilo tse di a diragala bagaetsho. Ke dumela gore re mo nakong e le goreng Modimo a ke itseng ka e baga tsela e feng. Modimo wa kolomaka, wa cleanser, right? Cleansing, wa siamisa, dilo o tlile go ba dilo mo pepeneneng ka dilo tse dintsi go tswa ko pusong, dilo tse di diragalang, boloi, dikereke, bosangoma, dilo tse dintsintsi tse e leng gore Modimo o tlile go di ba mo pepeneneng, o tlile go dirisa batho go bona dilo tse di diragalang mo lehatsheng. So gompieno ke tla go bua ka Tokoloshe. Tokoloshe ke selo se le go se teng sa diragala. Every time ga ke bua ka dilo tsa moya o ka re nka lela, ke tlalwa ke moya o montsi, ke feleletse le go ke batla go lela, and ke motho e le goreng ke emotional, ke lela bonolo, and for nna ke nagana gore go lela ga o itse story saka, o kile wa bona story saka, wa itse tlile go bona gore sentle ke go lela nna ke phodiso yaka, and go dirisa neo e ke nang le tsone tsa semoya ke phodiso yaka, so ke batla go dira di-video tse more and more just go ruta batho, right? So but ke tlo bua ka Tokoloshe today. O itse jang Tokoloshe gore o tsamaisiwa ka Tokoloshe, right? O go na le Tokoloshe mo tlong, o itse jang, o bona jang, right? ke batla go ke nna ke ntse ke kwala, right? Sa ntlha, Tokoloshe bagaetsho, Tokoloshe ke lo tse le go di se teng, sa diragala, batho ba tsamaisiwa ka tsone, right? Batho ba bantsi ba thudilwe ke dikoloi ka ntlheng ya Tokoloshe, ke la bona. So sa ntlha, o bona jang gore o tsamaisiwa ka Tokoloshe? A ke bue pele, mmereko wa Tokoloshe sentle ke eng? Mmereko wa Tokoloshe ke go disturba sengwe le sengwe se o batla go se dirang, ya go disturba. Ga o tsoga phakela, o na le maatla, or o dutse motshegare, o bonna gore o lapile, no ga wa lapa, o siame, o ikutlwa gore o na le maatla, bore tla ke dire sengwe, tla ke eme ke dire sengwe, jiki wa lapa, o tla ke letsapa le le gore ga o itse go le tswa kae. Tokoloshe, o tsamaisiwa ka Tokoloshe e mowa, right? Disupo tsa gore o design tsa gore o tsamaisiwa ka Tokoloshe, o tsamaisiwa ka Tokoloshe. Ya ntlha e le goreng e itsagale thata, right? Wa lapa mo, right? Mo segolo just mo di-tipping mo, o lapa mo, right? Mo mokotleng wa gago, mo mokotleng ko tlase ga mokotla mo, right? At the back, right? Mokotla, right? O lapa, o phela o lapile, mokotla wa gago o nne ke line yana fela, so o lapa go botlhoko, right? O na le back pain, o tsamaisiwa ka Tokoloshe, right? Sa se sengwe gape se se tonna thata, se le gore ke sone se le gore batho ba bantsi ba thudilwe ke dikoloi because of Tokoloshe. Batho ba heleletsa ba ya motho o drivang koloi a thula motho, ba heleletsa ba ya ko tronkong go phoso e le goreng e tlhodilwe ke motho o mongwe o e le gore ne ba batla bophelo jwa motho o e le gore o thulwe ke koloi. Ga ke itse o kile wa bona ga o tlola tsela, right? O tlola tsela, and so se diragala thata gantsi ga o tlola tsela, e be nna o ka re
go na le mo o go bitsang ko morago, right? Ga o jika a gona ope tsamaiso ka thokolosi, right? So se diragala gantsi le gantsi ga o tlola tsela go na le koloi tse di tlang or o tlola tsela mo le go toropong tota o tlola tsela o utlwa ka re go na mo go bitsang leina ko morago ga o sheba go na ope o tsamaiso ka thokolosi e batla go distract e batla go go phazamisa gore thule ke koloi ke dilo tse le di a diragala just wena because of ga so experience dilo tse wena ga tsamaya ga o tswe ko lelapeng leo e le goreng le dirisa boloi kgotsa a zanke wa expose-iwa ko boloing kgotsa ko metseng kgotsa ko dipoleke tse le go boloi bo a diragala ga gore boloi ga bo diragale itumele le boge modimo gore wena at least ga se tsamaya o loiwe kgotsa wa experience boloi, right? Go tlola tsela e nna ka leina go la bidiwa o tsamaiso ka thokolosi, right? Ke phela ke batla go kwalanyana mo, right? Se sengwe ke ga o kile wa bona ga o kare go na le sengwe se go se hemela mo go wena soft se dira so like e kile wa bona o hema or like o tshwere ngwana kgotsa someone a hemela mo go wena like o bona keng moya o tswang ka dinko o tla mo letlalo la gago like soft slowly but usually e diragala mo, right? Ga ke itse mo left ya diragala but ga ntse e diragala mo righting ya gago, right? Mo utlwe ka re go na le phefonyana e soft e bitša gona sengwe ka se hemela mo go wena man o tsamaiso ka thokolosi se sengwe gape ke eng o bona yang thokolosi mo ntlong ko gae ko lapeng, right? Ke gopola ne ke le go guys, you know, every time ga ke bua ka dilo tlhaloganya ya ka reflecta mo dilong tse tseo gore ke motho very emotional ke batle ke la bonolo thata, you know. Go na le batla ke bua story nyana nje go na le ngwana wa ga kgaitsadi ya ke, right? Ngwana ga mmangwane ya ka ngwana ga gagwe ngwana gagwe o tsamaiswa ka thokolosi, right? ene go a bonagale mo pepeneng gore motho o tsamaiswa ka thokolosi, right? Go na batho ba ile gore ba bangwe ba utlwa ka te matswela a gago a baba a botlhoko matswela a gago a botlhoko segologolo mo di-nipples-eng, right? Matsweleng utlwa matswela a gale botlhoko o tsamaiswa ka thokolosi go na thokolosi go anyana, right? So se ya diragala bagetso dilo tseo di a diragala, right? Di-nipples, right? Di-nipples o utlwa di le botlhoko matswele a le botlhoko di a go anya, right? Ko di-hospital ba gore o na le cancer, o na le breast cancer, right? Se sengwe keng o bona yang like seriously sela sengwe mo ntlong go na le thokolosi, right? Moroto wa thokolosi bagetso moroto wa thokolosi o bona mo diaparong kgotsa mo di-sheeting tsa digarteine kgotsa mo di-sheeting tsa bed, right? Thokolosi ko se bone ka matlho mare ga e rota ya rota, right? Ya rota ga e rota tla ke lo tele seshupo sa thokolosi ke bontshitse ene ngwana ga mmangwana ya ka, right? Ke mmontsha gore thokolosi mo tlong, right? Tla ke le bontsheng seshupo se le gore
seo sone straight wa bona gore go na le thokolosi mo ntlong ka moruta wa thokolosi, right? ke tla kgona go dira seng, right? Moruta wa thokolosi kana, right? Ke sekelenyana kana bona sekele kana, right? Ya bonagala, ke tshepa e bonagala because ke bona mo screening, right? O bona sekelenyana kana, right? Gore e rutela mo garteining le so e ruta maybe e tshekame, e rutela mo kgotsa e rutela straight mo, e rutela mo sheeting kgotsa e ruta ka tsela e nngwe le nngwe e rutang ka teng. Moruti wa teng o ka se nne so wa nna so kgotsa wa tlala so, no. Moruti wa thokolosi o phela o ntse o le so sekelenyana e dot e nyenyane, right? Dot wa teng e brown, right? E brown, right? Mara mo gare mo e brown ne, mara bo brown ba teng nka dira sekai ka a bona morua ka ntse ya mo bona bo brown bo, right? Bo brown bo, right? Bo brown ba kofi man, wa kofi ka re kofi e rothegetse bikinyana ke lo bona tsa toothpick, right? O tsa toothpick o tsenya mo kofing o bo itshela mo le setting pampiring so o bo itshela so ya go nna le totonyana e le seno, mare mo gare mo ntle mo e brown ne, mare mo gare mo e brown thata go dark, right? Ke bo brown mo gare mo e bena brown bo dark. Ke moruti wa thokolosi, dilo tse o di bona kae bore mo sheeting, mo beteng, mo digarteining, mo diaparong, and thokolosi yone e rata go ipontsha mo tsa mo teng, right? E rata go ipontsha nako tse dintsi thokolosi le ga o sena leitlho la semoya, thokolosi e ya go bontsha gore ke teng mara wena ga o lemoga, right? Se sengwe gape go bontsha gore thokolosi e mo lapeng, o bona ka moriti wa motho ka re ga o ntse o bona ka re motho wa tlola motho wa kgabaganya then ga o jika gona ope, right? O phela o bona ka re go na le sengwe man, wa bona le ga o sena leitlho la semoya wa bona gore man every time ga o tsamaya ka re go na le sengwe se se leng teng ga o jika ga o bone sepe. Ke bitsa ka thokolosi and bagaetsho ke phela ke ntse ke tle go bua gape, ke tlo phela ke bua bagaetsho. Thokolosi ga o tlhoke ngaka, ga o tlhoke moporofiti, ga o tlhoke moruti. Of course batho bao ba teng go for dilo tseo, right? For ga motho o mongwe ga o sena tumelo, right? Ba dilo tse di dumela ka tumelo, o dumela eng ka leleme la gago, o bue eng ka leleme la gago. Thokolosi o kgona go e ntsha, tlogela go dirisa dilo tse dintsi, tlogela go dirisa dilo tse dingwe. Thokolosi o kgona go e ntsha ka thapelo, bagaetsho. Thapelo ke a itse gore ne batho ba bangwe re mo nako e le goreng batho kgale re rapela man, ke nagana nako tse dintsi re rutilwe thapelo, ra borre mogolo le mmemogolo ba rona ba rutile thapelo, mara ga ba ruta gore re rapela ko go mang, re rapela eng, why re rapela, ga ba ruta dilo tseo. Bagaetsho thapelo ga gona sepe se e le gore moloi wa se tshaba jaaka thapelo. Thapelo ya motho o dumelang mo moyeng, mo kakanyong, mo tlhaloganyong, mo nameng, mo ka bowena botlhe o le motho, mo nameng tsa gago, mo mading, ditokololo tsa gago tsa pelo, bowena bo conscience ya bowena o dumela
gore Tokoloshe gompieno o tlile go tswa mo lapeng. Tokoloshe tlile go tswa o dumela o rapela o bitsa ding la Modimo. Ke a itse rona batho ba bantsi re gantlhela re rapela ne ka gore batho ba bantsi gantlha ba dumela gore Modimo teng because of Modimo o tsaile a kitse sebaka se se telele go sa arabe dithapelo. Nako tse dintsi le gore Modimo a arabile dithapelo le gore go shota wena motho sa itseng gore dimpho tsa Modimo o di amogela ka tsela e feng. Dimpho tsa Modimo ga o di amogele ka gore Modimo ke batla mmereko gore Modimo kopa o mpontshe gore maatla a gago kgotsa Modimo ke tshwere ke tlala ke kopa o mphe sengwe bo dula bo nna so. O bonagana gore o tlo go di kry-a. Nako tse dintsi Modimo ga o kopa selo nna ke dumela gore ga motho a kopa Modimo for mmereko kgotsa for eng sengwe ke dumela gore Modimo le ga o bola o lwala o bo kopa Modimo kopa phodiso kopa go fola. Ke dumela gore Modimo o sentse a go dirile. Modimo ga o kopa Modimo selo Modimo a sentse a go naya mara go tswa mo go wena gore o amogela yang dimpho tsa Modimo, right? Bagaetsho anyway before ke lebala but se ke se buang ke gore ga o dumela bagaetsho kgona go ntsha Tokoloshe ga o tlhoke ngaka ga o tlhokeng kgona go dintsha dilo tseo ka bo wena, right? Anyway tla re tswele pele ka tse dingwe. Okay, I think yeah, so ke nagana gore ke coverile dilo tsotlhe bagaetsho. Rapelang, dumela mo se o se buang ka leleme la gago ka gore dithokolose tse bagaetsho, Tokoloshe ke dilo tse le go di teng ma dithokolose di dira dilo tse e le gore di romilwe tsone because of go na le motho o e le gore o di boleletse gore di dire eng ka eng ka leleme la gagwe. So Tokoloshe ga ena ke dilo tse le go di teng ga di na maatla dilo tseo, right? Di na le maatla because di boleletswe maatla a tswa kae mo lelemeng la motho o romileng dilo tseo. So wena o le motho o tlile go letla dithokolose mo baneng ba gago, o tlile go letla Tokoloshe mo go wena, o tlile go letla Tokoloshe mo ntlong ya gago. O na le leleme. Modimo a buile a re motho o mongwe le mongwe re ne le maatla a go iphedisa. Ga Modimo a rile a re ka leleme la gago o kgona go sutisa dithaba. Baloi bone e ba kganye ba etsetse serious. Baloi ba etsetse serious ba itse ba bereke mara badumedi ba siame or batho ba sa se intelligence gore ba siame, batho ba ile gore dilo tse di diragala mo go bone ba dumedi ba banna ba ke a loiwa maatla mo leleme. O bua eng ka leleme la gago, o dumela eng mo tlhaloganyong ya gago. O tlile go letla motho mongwe bagaetsho le ditlhare setlhare dingaka baloi ga ba ye ko nageng ba go bola noga ba etsa ba e fisa ba etsa ba e sila ba e tlhakanya dilo tsa bone tse dintšhu ba go tshela tsone motlhwalo mo selong kgotsa ba go dira madi ka tsone ba tle ba gona madi a o tshwara ke stroke kgotsa boloi bo bongwe le bo bongwe bo dirang ka ditlhare. Ga se ditlhare maatla ga se setlhare, maatla ke leleme and ke sephiri sa baloi sewa. Leleme o bua eng mo dilong tse go di diragale mo go wena o na le leleme o na le maatla o
ke go letla dilo tseo di diragalang mo go wena o na le leme. So yeah, I think ke coverile sengwe le sengwe se nka tla bua ka sone. Yeah man, so guys please subscribe, like, comment. Ke tle go nna ke ntse ke tswelela ke ruta ke le ruta. Yeah, so